Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Aytalar ki, er bir quş yuvasında körgenni küter. Kerçekten de aynı öyledir. Er bir şey aileden başlana. Bugün raatlıq künü, demek ki, aile azalarımızğa daa da çoq diqqat ayırmaq içün güzel bir sebeptir. Biz de er vaqıt olğanı kibi, raatlıq künleri güzel qorantalarnı ziyaret etmekni devam etemiz. Ve bugün bizler Saq rayonınıñ Çervonaya köyüne yol aldıq, Üseinovlar qorantası bugün biznen beraberlikte. Sizni de davet etem. Kettik! Seytmemet bey, bugün bizni eviñizge davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Körem ki, eñ yaqın insanlar bugün evde. Keliñiz, olarnen bizni de tanış etiñiz. Kim bugün biznen beraberlikte? Yanımda menim ömür arqadaşım Elmira adı. Bu taraftan yanımda büyük oğlumız, adı Fevzi. Bu da kiçigi Üsein. Fevzi on eki yaşında, Üsein beş yaşında, e? Allah qısmet etse, eyi. Siznen beraberlikte daa kim yaşay, ana-babañız ya da siz ayrı olardan? Biz ana-babalarımızdan ayrı yaşaymız. Olar, olar da bu köyde yaşaylar, amma olar köyniñ ortasında, öyle deymey mümkün. Biz mında ayrı yaşaymız. Bugün raatlıq künü ve adet üzre sizniñ qorantañız raatlıq künlerini nasıl keçire, nasıl keçirmege tırışasıñız? Daa çoq böyle evde beraberlikte keçirmege tırışamız. Şimdi balalar afta arası oquylar, evde yoqlar. Bizler de öz işlerimiznen yüremiz. Körüşemiz aqşamları. Endi bütün künni keçirmek içün mına cumaertesi, bazar künleri, daa doğrusı, böyle beraber ya da evde, ya da musafirlikke baramız, ya da bir yaqqa kezip kelemiz. Aile qurğanıñızğa, Elmira hanım, endi qaç sene oldı ve biraz böyle tarihqa dalayıq, hatırlayıq, nasıl tanış oldıñız Seytmemet beynen? Ailemiz oldı on üç yıl. Hatırlayıq, nasıl da aytayım, no, ana-babalarım da öyle, men edim on yedi yaşında, Seytmemet 25 yaşında. 17 yaşında siz aqayğa çıqtıñız. İyi. Maşallah. Amma şimdi men pek quvanam, endi böyle ailem, qoranta, balalarım da büyük. Ana-babalarım bizim Tanış ettiler. Tanıştırdılar. Soñ birden biri-biriñizni begendiñizmi? Öyle demey mümkün. Elmira hanım, 17 yaşında aqayğa çıqtıñız. Nasıl is ettiñiz özüñizni? Erte degilmi ya da tamam vaqtımı erte aqayğa çıqmaq? Erte, erte. Men de aytam, em iş bar, hayır bar. Şimdi mende öyle qoranta. Men de tüşündim, şto öyle erte, amma mülkün da, ebet. Siz daa yaşsıñız, amma siziñ endi on eki yaşındaki oğluñız bar, sanki siziñ dostuñız kibi yanıñızda körüne, e? Şeerde, misal, kimerde ketkende, qardaşı dep belli. Öyle, kerçekten de. Mına siz ayttıñız ki, bizni ana-babamız tanış etti dep. Aslında men böyle tanış etmeklerge pek qarşı çıqam. Ne içün? Çünki eger de bir de bir şey olmasa, e, soñ tanış etken insan qabaatlı qala. Mına, maña da çoq ricada bulunalar, bir qız tap, dostlarım ricada buluna, tanışlarım. Siz buna nasıl baqasıñız? Bu doğrumı aslında yaşlarnı tanış etmek ya da yaşlar özleri tanış olmaq kerek? Men bellesem, ebet, bizim zamanında yaşlar daa çoq özleri tanışalar, bir-birlerini begeneler, qonuşalar, soñ bir vaqıt keçken soñ soy-sopuna, ana-babalarına haber eteler olar tanışqanlarını. Amma ana-baba tanıştırma tarafında da bir yahşı tarafları bar, çünki Bizim milletimizde de, urf-adetimizde de, dinimizde de ana-baba razılığı olmaq kerek. Ana-baba razılığı olmasa, o qoranda yahşı qurulmay. Hayırsız bir qoranda olma çaresi bar. Misal, bizim meselemizde ana, babamız daa çoq begendi menim olacaq apayımı. O da begengenim içün men yoq demedim. Men de begendim soñundan. Öyle evlendik ve böyle olğandan bir olarnıñ razılığını alğandayın oldıq. O bir. Ekinci de, şimdi yaşlar kimerde bir, elbette ki, böyle sıfatından baqar, közünden baqar, a, begendim, olur deyler. Amma qartlarımız daa çoq başqa taraflarına da baqa. Tek qartlar degil, esli-başlı adamlar tek körünişine baqmay da, tabiatına, olarnıñ o qıznıñ ya da oğlan, erkekniñ ösken, büyügen, büyük qorandasına da baqalar. Qorandası nasıl? Edep, ahlâq, o bütün şeyge olar daa çoq önem bereler, yaşlarğa köre. Onıñ içün eki tarafta da bir yahşı tarafları da bar. Bizler babamlarımız, analarımız böyle baqqan soñ, biz de yoq demedik. Elbette ki, begendik bir-birimizni. Onsuz olmaz, Onsuz olmaz. Men begenmegen olsam, belkim de iç laf etmez edim. Bu eñ müimidir, elbette ki, mına neticede bu qadar güzel, dülber, aqıllı oğlanlar. Olardan biri yanımda otura, Üsein. Sen beş yaşındasıñ, e? Bala bağçasına barasıñ? Sen mına büyük olsañ, kim olmağa isteysiñ? Men isteyim olmağa dohtur. Dohtur. Kimni sen tedaviyleycesiñ? Nasıl dohtur olacasıñ? Yürek dohturı, köz dohturı? Yürek dohturı olacam. Yürek dohturı. İnşallah, öyle de olur. Bilem ki, sen pek çoq şiirlerni bilesiñ, e? Bizge bugün nasıl şiirni aytacasıñ? Bizge bugün Ana tilim. Ana tilim şiiri. Kim yazdı onı? Refat Çaylıq. Refat Çaylaq. Aa, Refat Çaylaqnıñ şiirleri pek böyle bir vatanperverdir. Qani, aysa diñleyik. Buyur. Refat Çaylıq öz tilini unutmaz. Evde, yolda, ortalıqta yürem men, tapalmayım ana tilge laf etken. Bu insanlar nasıl millet, kim eken, öz tilini ana tilge ne etken? Yat tillerni bilmek ebet yengillik, Oqu, yaşa, 1001 türlü tillerde taparsıñ tek ana tilge birdemlik, Çevre-çetke aylanıp baq kimerde, ne yapsañ yap, öz tilini unutma, bir kün devlet tini tili olur Qırımda, de saçqan tereklerni qurutma, iñlesin udaq tasında Qırımda. Maşallah! Nasıl sen dülber şiirlerni aytasıñ! Ya aslında nasıl oldı de, mına sizniñ qorantañızda ana tilimizni o qadar yahşı em balalarıñız, em siz bilesiñiz. Bir de biriñiz filologsıñız ya da bu balalıqtan keçken bir şeymi? Bu balalıqtan keçken bir şey. Sağ olsunlar anam, babam, olar biz doğğanımızdan berli tek öz tilimizde laf ete edik evde. Bir kün de, bir saat bile olmadı olar bizlernen başqa tilde laf etkenleri. Babam da bu meselege böyle çoq qaviy baqa, öz tilinde laf etmek içün. Daa doğrusı, rusçada bez kompromissov. Misal, bir qırımtatar kelip oña rusça bir sual berse, o da ya çevirir, betini çevirer, ya da men seni añlamayım der, illâ ki o adamnıñ öz tilinde oña sualini bermesine ne yapar. Kimerde bir öyle de ola, çoq qattı baqa o şeylerge. Babam, misal, pek sevmey, eger bir qırımtatar ana tilinde laf etmeyip de, başqa tilde laf etse, onı bir parça açuvlana da. Siziñ eviñizde de öylemi? Sögesiñizmi balalarnı rus tiline keçseler? Biz sögemiz dep, sögmeymiz, amma er vaqıt doğurtmağa tırışamız. Kimerde bir, ebet, ola, böyle. Şaqa da degil, şaqa dayın da yapmağa tırışamız. Qazaqsıñız yoqsam, mında tek qırımtatarca laf etile. Misal, mına kiçigi bir kün böyle bir ikâye oldı. Bala bağçasına alıp kettim sabasına, urbalarını deñiştirgenniñ arasında başqa bir baba özüniñ qızçığını ketire. Kirdi. Bu da oña privet dey. Men de soñra aytam, neçün privet deysiñ, o qırımtatar da. Qırımtatar degil dey. Neçün deyim? Qırımtatar o. Yoq, o qazaq dey. Neçün qazaq deysiñ? O tatarca laf etmege bilmey de dey. Mına bu balanıñ tüşüncesinde qırımtatarca laf etmege bilmegen adam qırımtatar degil. Bala aqlı. E, misal, o öyle keldi, öyle de ayta. Gruppasına kelgende qırımtatarca laf ete edi, tek rusça bilmey edi, añlamay edi. Keldi, bir afta demedi, Rusça em añlap başladı, em laf etip başladı. Başqa tillerni, afsus ki, biz pek tez ögrenemiz, çünki til müiti bar, e, amma qırımtatar müitini özümiz yaratıp olamaymız. Lâkin er şey qoranta ile bağlı, elbette ki, ve kerçekten de mına böyle qorantalarğa kelip ana tilimizni eşitsem pek quvanam. Pek çoq qorantalarda ola, mına şeerde yaşağan qorantalar ve köyde yaşağan qorantalar, ne içündir aynı köydekiler ana tilimizni daa da yahşı bileler. Sizniñ fikiriñizce bu ne ile bağlı? Köyde yaşağanlarnı daa da yahşı bileler. Men bellesem, bilmeyim, belkimdir men yañıladırım, amma er bir köyde öyle degil. Bizim bilgenimiz, körgenimiz tam tersi. Şeerdekiler ziyade özüniñ ana tilinde laf eteler. Biz, biz içün öyle. Bizim köyde, misal, pek az öyle qoranda öz ana tilinde laf etkenleri. Mencesine, şimdi köy, öyle köyler olsa bile, daa qapalı yer, bir-birinen daa ziyade qorandalar bir-birinen daa ziyade qonuşalar ve, misal, bir bu qoranda öz ana tilinde laf etip te, başqa qoranda onı körse, o da öyle yapmağa tırışar. Yufaq yerde, toplu yaşalğan yerde, belkim o manasıdır. Şeerde. Bilmeyim, şeerde daa ziyade mencesine öz ana tilinde laf etken. Şeerde belki başqa şeylerge çoqça diqqat ayırmağa tırışalar, şeerde pek çoq anda çalışalar, böyle içtimaiy. Em de bilesiñizmi, soñki vaqıtları men neni köz etem, aslında ana tilimizde laf etmek böyle bir biraz mod olıp başladı, e, em de içtimaiy ağlarda insanlar yazıp başladılar ve bu kerçekten de quvandıra. Ya Fevzi, mına, 12 yaşında, Fevzi ne yapmağa seve, nenen oğraşa? Mına, bilem ki, kiçkenemiz pek seve şiirlerni aytmağa. Ya sen? Men pek pek oqumağa sevem. Oqumayım, mektepke baram. Men sevem azbarda bir şey yapmağa. Babana yardım etmege. Çalışmağa. Çalışmağa seve? Ya sen sevmeysiñ çalışmağa azbarda? Men sevem. Elmira hanım, mına eki oğlannı terbiyelemek ayrı bir, e, mesüliyetlik kerek. Çünki qıznı başqace terbiyelemek kerek, oğlannı. Ve bu balalarğa terbiye bergende, eñ esası, neni olarğa ögretmege ve neni aşlamağa tırışasıñız, eñ müimi? Mencesine, oğlançıqlarğa eñ birincisi aqaylıqnı ögretmek kerek. Anası olarğa tilini ögreter, doğru yoldan yürmege ögreter, güzel ahlâq ögreter. Amma oğlanlarğa ondan ğayrı, qızlarğa köre daa aile, qoranda başlığı olmaq kerek, ögretmek kerek, işkirligini ögretmek kerek. Azbarda, mına, misal, Fevzi aytqanday, azbarda iş yapqanda er vaqıt evde olsalar, yanımdalar. Anası. Sen qaçma, daa şiir aytacasıñ. Qaçma, yahşı? Anası bile, men azbarda bir şeyler yapqanda, tez kiyiniñ, çıqıñ babañıznıñ yanına, dep, anası yollay. Ya balalarıñız sizni bir de bir şeyge ögretelermi? Çünki bilemiz ki, balalarımız bizni büyük olsaq da bazı bir şeylerge ögrete bileler. Ya sizni, sizniñ oğlanlarıñız? Fıkırı iş yapmağa, fıkırı limonlarında. Yoq. Olar sizni ögretelermi bir de bir şeyge? Olar mencesine daa çoq ögreteler merametlikke. Razım. Merametlikke, çünki balağa baqqanda başqa türlü adam olıp qala, ya da bir yeri ağırtsa, ya da hastalansa, birinci ana-baba hastalanadır. O merametlikke, daa doğrusı, daa çoq ögreteler olar. Ve diqqatligi, diqqat olmağa. Çünki er bir sayın aqlımızda balalar. Er bir sayın aqlımızda bir şeyler yapsaq bile, balalarımız içün yapamız. A o şeyler pek müimdir mencesine. Seytmemet bey, mına eger de bizim böyle bir qırımtatar tarihımızda iz qaldırğan insanlarnı alsaq, qaramanlarnı alsaq, Angi insan sizge yaqın? Angi insannıñ fikirleri, tüşünceleri, yapqan areketleri sizge yaqın ve siz daima onı hatırlaysıñız? Barmı böyle insanlar, tarihiy qırımtatar? Birincide, mına İsmail bey Gaspralı. Eñ çoq onıñ vetanperverligine ve Vetanına, milletine ne qadar çoq emniyet berip iş yapqanı, mencesine, eñ önemlisi, o bizim bir örnegimizdir. Doğğanımızdan berli qorantalarımıznıñ içinde Vetan, millet, til dep aytılğan soñ, biz daa çoq öyle şeylerge baqamız. Elbette ki, böyle tarihte iz qaldırğan insanlarımız çoq, amma o qadar çoq öz milletine iş yapqan, dalap etken insanlar pek te çoq degil. İsmail bey Gasprinskiy olardan birisi edi. Birinci milletimiz, Vetanımız degenimizde o aqılımızğa kele. Siz aslında nasıl qorantada özüñiz östiñiz? Ana-babañız aqqında biraz ikâye etiñiz. Anamız terbiyeci edi. Şimdi emekli. Babamız da oca edi, muzıka ocası edi. Özbekistanda yaşağanda çalğıcılıq da etti. Qırımda pek çoq etmedi o, zenaatı boyunca çalışmadı. Soñğı vaqıtları bu mına bu ükümet deñişken vaqıtlarda, pek ağır vaqıtları olğanda, endi köçip kelgen vaqıtlarımızda, elbette ki, onıñ zenaatı horanda pek baqamağanı içün mecbur o işni taşladı, başqa işke keçti. Özbekistanda da bir parça çiçekçiliknen oğraştılar olar, qaranfil, gül. Mında da kelip ebet onı devam ettiler. Öyle, anam bir qaç yıl daa çalıştı mında bizde köyniñ yanımızda böyle ağır hasta balalarnıñ internatları bar, internatı bar, anda çalıştı. Andan işte emekli oldı. Ya siz nasıl qorantada, Elmira hanım, doğdıñız? Mende anam ve babam, babam da olar da oca, muzıka da ve trud, trud. Onıñ anası da terbiyecisi, terbiyeci edi. E, pedagog, trud. Ve, nu, muzıkant, o da, ve oca. Mektepke, nasıl da rusça aytayım, trud. Emek dersin. Emek dersin, e. Qave pek lezetli, Elmira hanım. Eliñizge sağlıq. Ya aslında siziñ eviñizde kim yemek pişire? Siz pişiredirsiñiz, Elmira hanım, ve siz yardım etesiñizmi? Aslında nasıl yemeklerni seve sizniñ qorantañız? Bu aqta da ikâye etiñiz. Men pişirem, eger Böyle, ebet, aqayım eger öyle vaqıtta öyle ola, şto, nu, o yardım ete, a tak. Ziyade men bet Nasıl pişirem. yemeklerni pişirmege sevesiñiz? Fevzi nasıl yemek seve? Üsein nasıl yemeklerni seveler? Ne aşamağa sevesiñ? Ne aşamağa, nasıl aş aşamağa sevesiñ? Aşamağa. Ne sevesiñ? Men samsa. Aha. Kübike. Maşallah. Mantı. E, mantı. Qabaqnen burma. Sen tamam men kibi ekensiñ. Men de öyle hamır yemeklerini pek sevem. Bugün kim pişirecek sizniñ, işte bu qorantada kim bugün yemekni pişirecek? Sen yapacasıñ? Qabaqlı Sen burma? maña yardım eteceñmi? Ana, o menim yardımcım. Yani, Seytmemet bey, siz bugün. Qısmet olsa. Ocaqta. E. Lâkin ondan evel körem ki, sizniñ eviñizde limon er yerde. Er yerde. Evde, azbarda, qayda baqmasañ limon. Ve siz endi, yañlışmasam, 20 yıldan ziyade limoncılıqnen oğraşasıñız. Babamlar e, bu işni başlağan ediler tam 23 yıl evelsi. Çiçek saçqan vaqıtlarında limon saçqan ediler. Ana şimdi çiçekler yoq, limonlar qaldı, ale da onı asraylar. Biz de devam ettik. Kerçekten de pek meraqlı aslında bu işler nasıl ola eken, nasıl onı beceresiñiz, limonlar nasıl öse. Eger mümkün olsa, biraz yaqınca bizni tanış etseñiz. Ebet, ebet. Yürü köstereyik. Onıñ içün teplitsağa keçmek kerek, e? İnşallah. İşte, sayğılı seyircilerimiz, programmamıznıñ devamında biz ocaqta aileviy yemekni azırlaycaqmız. Lâkin ondan evel yürüñiz, baqayıq, nasıl etip aslında limon östürile eken. Bizge meraqlı ve sizge de köstermege isteymiz. Kettik. Limonlarğa maşşalla! Ve er vaqıt mende böyle sual doğa, aslında limonlarnı nasıl oturtmaq kerek? O fide ola, ya da onı dane-dane saçmaq kerek, ya da terek? Nasıl iş başlana? Limon terek, o limon terektir, terek dayın öse. Birincide onı, bu tereklerni fidesini yapmaq kerek, tamırlatmaq kerek. Mına böyle bir pıtaq alına, misal, topraqta, soñ o tamırlatıla. O tamırlanğan soñ, soñ endi ya da savutta, ya da topraqqa mına biz dayın onı saçasız. Böyle tamır atqan soñ, atqandan bir dört yıl keçe, birinci limonlarnı terek berip başlay, kösterip başlay. Bu sort, Meyer sortı, kimerde bir tamırlanğan vaqtında da çiçek açar. Ekinci yılına da çiçek açar, amma o çiçek açqan çiçekçiklerni üzmege kerek, tamırlarına ağırlıq olmasın dep. Üçünci, dördünci yılına endi çiçek açqan limonlarnıñ meyvasını qaldırma mülkün. O öse, terek dayın öse, işte, mına, kimerde bir, ebet, onı biz kesemiz, rusça aytqanda, formirovkasını yapamız, öyle sıfatı güzel olsun dep. Limon aslında, mına, üçünci, dördünci yılına berip başlay. Ebet, pek birden çoq bermey. Mına bu terekler sekiz yıllıq terekler. Üç yıllıq olğan vaqtında olar mında bu teplitsağa ketirilip topraqqa saçıldı. Üç üç yıllıq tereklerniñ, mına beşinci yılı olar mında öse. Yani er yıl pomidor kibi onlarnı saçmaq kerekmey? Yoq, onı bir kere saçtı, 25, 30, 35 yıl qadar o meyvasını bere. Meyvasını alamız, terekler qala. Ya mında eñ böyle Qart terek angisi? Endi qaç yıl tura? Mında şimdi böyle eñ qart terek yoq. Bular episi mındaki bu teplitsadaki sekiz yıllıq terekler. Bizim başqa babam azbarındaki teplitsalarda anda ebet 23, 24 yıllıq terekler bar. Anda daa da balaban olar, daa da başqa. Yani olar o qadar çoq yaşay, limon teregi? E, o, aytam da, bizim endi körgenimiz, mına 23 yıldan berli babamlar oğraşa bu bu işnen, 23 yıldan berli terekler yaşay, öse. Ondan da ziyade yaşaylar bu terekler. Mına başqa yerlerde başqa adamlar aytalar, 35 yılğa qadar. 40 yılğa qadar öse. Seytmemet bey, mına aytalar, ekşi limon, tatlı limon. Nasıl bunı añlay bilemiz? Bu tatlı limon. Bu sortı Meyer. Neçün bu tatlı? Çünki bunıñ limon meyvasında şekeri ziyade ekşisine köre. Misal, bar mına bile, mına mında keliñ köstereyim, bu Pavlovskiy degen sort. Bunıñ sıfatı da, nezeti de limon özü, bu bizim alışqan magazinde satılğan, tükânlarda satılğan ekşi limon. Bu tamam ekşi limon. Ebette ki, bu limon sevgenler de bar, bu ziyade ebet bu limon seveler, çünki balaçıqlar da aşay bu limon. Bu limon ziyade böyle baharat ne dayın et yemeklerine qoşalar, salatlarğa qoşalar. Bu limon, elbette ki, o qadar etlerge, salatlarğa kelişmez, amma çaynen, böyle oturıp kesip şekernen aşamağa ya da şerbetini yapmağa tam bir limon. Babam da böyle ayta, a o yüzüm bar da, nasıl, vinnıy sorta deyler, stolovıy sorta, babam da buña misal stolovıy sort dey. Çünki sofrağa qoyıp mülkün aşamağa. Qolaylıqnen adamlar aşaylar. Menim balalarım, misal, kele, onı üze. Alma kibi aşaylar, men kördim. Yaslında, Seytmemet bey, mına men, meselâ, sevem tatlı limonnı ve bazarğa kelsem, nasıl onı tapa bilem, nasıl seçe bilem? Birincide, bu limon tüsü pişken soñ, mına şimdi biz onı köremiz, bir tarafı olar daa endi pişip başladılar, bu vaqıtte olar pişip başlay, bir tarafı sarıca, bir tarafı yeşilce, amma Buz-bütün pişken soñ, onıñ tüsü daa çoq böyle qoyu renkte, böyle açıq sarı degil de, daa çoq turuncı tüsüne oşay. Kimer yerlerde yazıla, kimersileri öyle ayta, sanki bu o gibrid, portaqalnen qarışıq limon deyler. Aslında öyle degil. Mına bir qart adamı bar. Çoq yıllardan berli o östüre, o misal ayta, men dey, bel, bunıñ aslında neden başlayım, bu limon sortınıñ vetanı Kitay, Çin. O adam ayta, men dey, bellemeyim dey, 300, 400 yıl evelsi dey, Çinde böyle gibrid, gibrid yapmaq olğanlarını dey. Lekin bir nasıldır priroda işte, tabiat belki bir gibridir, gibrididir, amma bu gibrid degil. Bu limon sortu öyle. Endi bildim. Misal, bar taşkentskiy sort. Taşkentte yapılğan, o da oşay, olar lezeti de bir-birine oşap kele, amma o endi gibrid. O, işte, böyle yerlerde asramaq içün yapılğan limon. Bu ise öz başına öyle limon. Bunı, ebet, Türkiyede, misal, buña, siz aytqanıñızday, tatlı limon deyler. Adını böyle qoyalar. Bilesiñizmi, siziñ limonıñız tamam men sevgenim kibi, qabuğı ince, em de tatlı. İlâclaysıñızmı olarnı? Nasıldır asramaq içün ne yardım ete? İlâclamaq meselesinde böyle, tabii ki, başqa ösümlikler dayın bunıñ da hastalıqları ola, bitleri ola, nesi. İlâclama mecburmız, amma bunıñ ilâcı pek böyle mıqayt olmaq kerek, ne içün degende, ilâclasaq bile, Bunı biz ilâclaymız erte baarde, çiçek açıp başlamazdan evel. Neçün degende, bu çiçegi açqan soñ, mına çiçek açıp başlaycaq, köresizmi? Bu çiçek açıp başlağan soñ. Bu çiçek olacaq. E, bu Allah qısmet etse çiçek olacaq. Bekimdir taqatı yetse, bekimdir meyvası da olur onda. Meyvası, meyvaları peyda olıp başlağan soñ, İlâclamağa pek yahşı degil. Limon, o qabuğı, bütün ilâcını tuta qabuğında. Kimerde bir belkim eslegendirsiz, tükânlardan alınğan limon qabuğı aşalmay accılığından. O ilâc. O ilâc. O birincide ilâc. Bizim limonlarnı adamlar qabuqnen aşaylar, onıñ içün begeneler. İlâcını pek mıqayt olmaq kerek. Ola kimerde bir yaz içerisinde mına meyvaları asılğan vaqtında bir hastalıq ya da bit kelse, tabi ki, ondan soñ biz başlaymız endi qart dedelerimizniñ nelerine kelmege. Misal, kleşniñ, o bitniñ yahşı tütün ala, öldüre. Tütün pişirile, pişirile tütün, o tütün soñ sabunlı suvnen qarıştırıla, ilâclana, pek yahşı kleşni öldüre. Ondan soñ bütün bu ilâclama meselelerini toqtatamız. Aşını aşatamız. Ana qomşumızda bir eki sığırçığı bar, o bir qomşumızda özümizde şimdilik yoq, tavuçıqları bar, a onen aşatamız. Limonnen. Limonğa beremiz sığırnıñ a o nelerini. Kübre deseñiz. Kübre. Yahşı, Seytmemet bey, mına bu nedir bu asılı turğan şey? O qurt edi. Bal qurtı degil de, a o rusça şmel. Onı bir yıl qoyğan edik baarde, çiçegi açqanda yahşı ne yapsın dep, opıleniyası olsun dep. Balqurt olmasa, buğular olmasa, ebette, nesi, meyvası da yaramay ola, az ola. Ne qadar çoq o balqurtlar mında çalışsa, o qadar çoq yahşı. Sağ oluñız, bayağı şeylerni endi ögrendim. Nasıl limonnı seçmek kerek bilem, gibrid limon olmağanını da ögrendim ve anda kördim ki, siz endi ocaqnı yaqtıñız, e? Nasıl yemekni azırlaycasıñız bugün? Bugün aslında siz kelmezden evel bile biz planlaştırğan edik bu raatlıq kününe qazan kebap yapmağa. Aydı dedik, yapayıq, siz de buyurarsıñız inşallah. Biz de demek qısmetlimiz. Eyi. Aysa barıp qazannı baqayıq. Baqayıq inşallah. Sağ oluñız. İşte, Seytmemet bey, mına körem ki, endi qazan kebap azırlamaq içün bizde er şey azır, atta siz endi qartopnı da qavurıp qoyğansıñız. Mına bunı böyle qızartıp qavurmaq kerek, e? E, birinci qartopnı qızarttıq. Endi etni, Alla qısmet etse, qızartacamız. Ayrı-ayrı olarnı. E, ayrı, soñ birleştirip, eti azır olğan soñ birleştirip dımlanacaq bu bütün. Aha, anda baharatlarnı da körem. Eyi. Yağ. Yağ, bir parça sarımsaq. Aha. İrşi pişken soñ tabağınıñ üstüne qoyğan soñ irşini, soğan, bir parça da yeşillik. Aysa yeşillikni men doğrayım, siz ise etni, e? Körem ki, mında biz şimdi teplitsada ve sanki bir bağçada bulunam men, anda bananlar teregi, daa nasıl terekler anda artımızda? Mında bizde artta mına eki fidan balaban banan, Alla qısmet etse, belkim körermiz o bananlarnı. Mına bu muşmulla, muşmullanıñ kimersi bilmey. Amma mında evelden pek yayğın eken bu meyve, böyle qaysığa oşay, amma tabi ki, qaysıdan baya-baya farqı bar. Körem ki, siz ekzotik böyle meyvalarnı sevesiñiz. Anda limondan ğayrı sizde daa portaqal öse, mandarin öse. E. Ve başqa bir böyle kiçkene bir. Feyhua. Nasıl? Feyhua. O da portaqal kibi sarı ola. O, yoq, o. Portaqal tüste ola. Yoq, o yeşil ola, mına şimdi siz körgeniñizdayın, onıñ içi böyle sarıltım ola ve nezeti, nezeti böyle qarışıq, bilesizmi, banan, ananas, başqa-başqa nasıldır bir böyle acayip bir nezeti bar o feyhuanıñ. Aslında bizim böyle, nasıl aytayım sizge, ğayemiz, teplitsalarımızda böyle mında açıqta ösmegen ösümliklerni toplamağa. A ne içün? Aytqanımızdayın, ekzotika içün. Añladım. Men, men de teplitsağa kirip, sanki böyle bir cüngli, cünglideki kibi özümni is ettim. Kimerde bir musafirler kele, misal, kire anda, körgeniñizdayın, işte, böyle super böyle teplitsalar degil, eñ böyle basit teplitsalar. Amma ep bir adamlar kirgende, mına bu, bilesizmi, adam pek taciplengende vau dey de, a o vau degeninde men, maña öyle bir yahşı ola. Quvanasıñız. Demek, doğru işni yapasıñız. Bellesem, doğru yapamız, e. Anda yağnı şimdi tökemiz, e? Şimdi bir parça yağ qoyacamız, soñ etni qavuracamız. Yahşı. Seytmemet bey, mına sizniñ qorantañıznı alsaq, nasıl beş söznen Siz öz qorantañıznı tasvirley bilesiñiz. Birincide mabet. Ekincide işkir ve böyle bir-birimizge yardım etmege ve bir-birimizge, nasıl aytayım, diqqatli olmaqtan biz, misal, Er vaqıt onı yapmağa tırışamız. Etni şimdi qavuracaqmız, soñ epsin qazanğa birleştirmek kerek olacaq. Eti azır olğan soñ, soñ qazanda er şeyin qalğanın dımlatacağımız, böyle azçıq suv qoyıp. Şimdi bir parça yağı küydüreyik yağını. Ya, yahşı, qazan kebap yemeginden ğayrı da nasıl yemeklerni ocaqta pişirmege sevesiñiz? Daa nelerni pişiresiñiz? Bilesizmi, böyle pilâvnı ebet er kes pişire, biz de pişiremiz. Eñ Siz yapasız. Çoqusı vaqıt men. İsteknen ya da Elmira hanım zorlaymı? Kimerde bir bilesizmi, öyle ola, apay deyim, bugün pilâv yapayıq da. A öyle istek olğanda, tabii ki, pek öyle isteknen yapamız. Böyle, nasıl aytayım, çoqusı vaqıt aşlarnen apayım oğraşqanım içün, kimerde bir bayram künleri ola ya da bir musafir kelgende. İlham olğanda. İlham olğanda, e. Sizge baqam da, kerçekten de böyle taaciplenem. Amma bilesiñizmi, men içün pek böyle bir şey pek taacip körüne. Biz ana tilimizde laf etken insannı körsek şaşamız, e? Aslında bu adiy bir şey, er kes öz ana tilinde laf etmek kerek, böyle baqsaq. Amma nasıl ögrene bilemiz? Tilni ögrenmek yolunı siz nasıl köresiñiz? Tilni ögrenmek yolu, o, misal, bu sosyal medialardan ğayrı, televizordan ğayrı, mektepten ğayrı, birincide qorantanıñ içinde olsa, adam ögrene, ögrenip ola. Bizler öyle yerde yaşaymız, çoqusı er şeyimiz rus tiline bağlı. Aytalar da, bir tilni ögrenmek isteseñ, o, o tilde laf etilgen yerge ketmek kerek. Bizim öyle yerimiz qorandamız. Qorandada ögren, laf etilmese, men bellesem, ögrenilir, amma baya-baya ağır ögrenilir. Birincide, Yaş qızlarımız, analarımız uzun balalarınen tek ana tilde laf etmek kerek. O bala doğğanından, qundaqtan o tilni eşitip otursa, unutsa bile o tilni ösken soñ, bir daa kitapnı açqanda ögrene, aqılına tüşürecek. Çünki o onıñ qanına siñmiş olacaq, o til. Men bellesem, bu qoranda. Tek qoranta içinde ögrenilir. Misal, bizim mına büyügimiz doğğanda, apayım işte mına ögren, yüklü qalğanda bildik bala olacağın, keskin bir şart qoştıq. Tek balanen ana tilde laf etilecek. O doğğandan berli, şükür Allahqa, mına tırışamız. Çoqusı vaqıt tek tatarca laf etmege. Aslında er bir qorantada böyle keskin şartlarnı qoyğan bir insan olmaq kerek. Elbette ki, bu insan ana-baba, bita-qarbaba. Mına menim qorantamda rahmetli babam er vaqıt ayta edi, Adım bastıñızmı evge, başqa tilni unutasıñız, tek ana tilimizde. Yani qırımtatar olmaq bu bir, lâkin özüni qırımtatar İs etmek, bu başqa bir şeydir. Onıñ içün mına siziñ balaçıqlarıñızğa baqıp pek quvanam ve böyle qorantalar çoqça olsun. Ve körem ki, endi yağımız de ğaliba, e, Fevzi, bar, quydı. odun ketir, canım. Endi etni Etni şimdi qavurmaq qoyayıq, kerek. ateşi bir parça söngen. Şimdi Aha, ateşni şimdi Fevzi yaqayıq. bizge odun ketirecek. Ya balalarnı aslında mına körem ki, olar pek işkir. Em kiçkinesi, em büyügi. Erte başladıñızmı olarğa böyle işkirlikni aşlamağa? E, erte başladıq, çünki bizde, bizni de öyle terbiyelediler analarımız, babalarımız. Olar qayda olsalar, biz de olarnıñ yanında edik er vaqıt. Tek mektep ğayrı. Mektepte olar, elbette, bizim yanımızda yoq ediler. Amma evge keldik, raatlandıq bir parça. Olar er vaqıt, men hatırladığanım qadar, olar er vaqıt çalışa ediler. Bizlerni ayaqqa kötermek içün. Bizlerni de, elbette, yanımızğa tuta edi. Büyügi yufaq olğanda duvarlarnı qalay edim. A o el arabası bar da, yuqusı keldi, anası şeerge ketti, hastanege, yufağı menen qaldı, yuqla, er vaqıt yanımda edi, yuqusı keldi, yatqızdıq a o el arabasına, el arabasınıñ içinde menim yanımda yuqladı. Demek istegenim, olar er vaqıt bizim yanımızda edi. Mına, daa ögünden aytqanımdayın, eger men azbarda olıp da, olar evde olsalar, anaları kiyiniñ, babañıznıñ yanına. Maşşalla. İşte, sayğılı seyircilerimiz, şimdi etni qavuracaqmız, yahşı etip qızartacaqmız, soñra beraberlikte qartopnen birleştirecekmiz. İşte, neticesi nasıl olacaq, bizge de meraqlı. Siz içün bu vaqıt pek tez keçer, onıñ içün bizlerden ayırılmañız, ATR ile oluñız. Maşşalla, yemegimizniñ körünişi pek böyle maddeli, pek dülber körüne ve men eminim ki, pek lezetlidir. Lâkin aşamaqtan evel bilem ki, bizge Üsein şiir vade etti. Aytacasıñ endi? Nasıl şiir olacaq? Qırım. Qırım. Kim yazdı onı? İsmail Mustafa oğlu. Gasprinskiy? Yoq, Gasprinskiy. Qanı baqayıq, buyur. İsmail Mustafa oğlu Gasprinskiy Qırım. Buna Yesil ada derler, yüce mali çatırda, Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Keler suvlar yalılardan, ne güzeldir boyları, Altın aslıq tarlaları, qozuları, qoyları. Öter quşlar, saba, aqşam, olur yazda gülistan, Er ne tarafı köz idersiñ, altın aslıq bağ-bostan. Pek güzeldir ap-avusı, Yavicay, Caviyar, Sırların eskileri, Qarasuv, Bağçasaray, Dop-dolu edi halqımız da. Bu, Yeşil. Buna yeşil ada derler. Anası yardım etsin. Dop-dolu edi halqımız da. Yeşil bir zaman. Dop-dolu edi halqımız da, yeşil ada bir zaman, Az degil da yurtumızda malan batır, qaraman. Zeval. Zeval keldi, yurt bozuldı, qıraç ve köç avudav ile gitti halqlar, keldi yaltlar başqa avdı ile. Unutmañız, çocuqlarım, Qırım siziñ Vatandır, saip oluñız bu Vatanğa çalışıp edep ile. Buña Yeşil ada derler, yüce mali çatırda, bunıñ bir tarafı çöldir, bunıñ bir tarafı bağça-bağ. Maşşalla, papağanlar sennen beraberlikte anda şiir ayttılar. Qucaqlaycam. O qadar tatlı sen bu şiirni ayttıñ, maşşalla. Böyle balaçıqlarğa baqıp kerçekten de quvanam ve ümüt etem ki, elbette ki, bizim kelecegimiz parlaq olur böyle evlâtlarnen beraberlikte. Ve yayınımıznıñ soñunda adet üzre er bir qorantadan men sorayım, sizniñ fikiriñizce halqımıznıñ küçü nede? Birincide birlikte. Ekincide, qorandasında körgen terbiyesinden bizim halqımız küçlü ola. Neçün degende, bizim qorandalarımıznıñ, milletimizniñ qorandalarımızda birinci ne terbiyelene? Vetanğa, milletine sevgi ve vetanperverlik aşlana. Men bellesem, bir küçümiz ondadır. Çoq sağ oluñız, aşımıznı suvutmayıq aysa. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgenimiz kibi, eşitkenimiz kibi, kerçekten de aynı öyledir. Halqımıznıñ küçü birlikte, vatanperverlikte ve sevgide. Amma bu er şey qorantadan başlana. Sizniñ qorantañızğa da aynı bu çizgilerni tileyim. ATR telekanalından ayırılmañız. Hayırlı künler. Sağ oluñız.